Jrai New Free bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah, tơlơi ruă ruê, dua ayŏng adơi gơmơi kiăng tơlơi tlaih čun, hăng tơlơi hơdip, rĭm pô djuai, pô djuai mơnuih. Anŭn mơi dŏ anih ataih ayŏng adơi ƀôn sang, mơi mơđung ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh kơ tơlơi ruă ruê, hăng tơlơi hơdip, ră anai ta ƀuh lu tơlơi dleh dlan, ană ƀôn sang Đêga ta, đuaĭ čar adih, đuaĭ čar anai. Yua anŭn tơlơi anai lĕ Yuan ñu ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh, tui kơsem, tui ngă mơneč, tui prai. Tui mplư. Đaŏ, tui mplư. Ih mplư kơ tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng ih hmâo, ih bruă lŏn ala, ñu mplư kơ bruă lŏn ala mơ̆n. Yua anŭn hă anai rĭm plơi, rĭm anih yơh, ñu tuh, ñu mă ƀing ngă bruă tơ ñu lĕ ƀu thâo hrăm ar ôh. Yơh lah. Ƀing ƀu hmâo tơlơi pơmĭn, thâo čăm amĭ, thâo čăm ama, thâo prai ayŏng, prai amai adơi. Pô anŭn yơh ñu lĕ sĕp ñu. Pô anŭn yơh ñu dưm ngă khua tơ ñu ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai tui ih ƀuh ră anai adơi, tui gah kring krong pa ih anai hiư̆m pă yua hơget lĕ. Grăp blan tăm yơh, ñu mplư. Ƀing đaŏ lĕ kiăng mŭt đaŏ tơpul ñu yua hơget. Ƀơi anŭn lĕ tơlơi yôm pơphan lĕ, ƀing ta dŏ hơjăn ñu ƀu brơi lĕ, tui ih ƀuh adơi. Kơkuh bơni Ơi Adai Khua Yang ƀing ta, laih anŭn bơni abih bang met wa khua mơduôn, tui mơ̆n ƀôn sang ta, wơ̆t lŏn tơpơngơi, wơ̆t ƀing ayŏng adơi met wa khua mơduôn dŏ čar Mi adih, čar Prang adih, wơ̆t ƀơi čar Thái, wơ̆t čar Kampuchia. Wơ̆t kơ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, hăng ƀing dŏ sang krư̆ mơnă, čang kơ juh lŏm pran jua kơ dlô tơlơi pơmĭn, laih anŭn čang kơnuk kơna ñu thâo mplih, thâo hmâo tơlơi pơmĭn, pơwĭt ayŏng adơi met wa ta dŏ sang krư̆ mơnă anŭn. Ñu mơnuih mơ̆n, ta mơnuih mơ̆n, Ơi Adai hrih mơjing. Ta mơnuih pô lŏn ala ñu lĕ, ta mơnuih chống đối ñu, phá rối an ninh ñu lĕ. Samơ̆ ñu mơ̆ng ataih ñu ƀu thâo hluh kơ ñu nao ngă kơ ta anŭn. Čăm ƀing ta krư̆ kơđăl, nao ngă sang krư̆. Dŏ lŏn ala ta ngă sang krư̆ ta dơ̆ng. Krư̆ ta dơ̆ng. Sư ta đa. Nao phat kơđi ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta đaŏ Ơi Adai, đa 10 thŭn, đa 13 thŭn ih krač kơ anai. Ngă tơlơi anŭn kâo lăng hmâo tơlơi tơm tŭ ôh Yuan ngă. Čang Yuan nao pơdjai ta ayŏng adơi ƀôn sang. Đăm lĕ kơnơ̆ng ƀing đaŏ, ƀing ƀu đaŏ ñu ăt mơsĕ mơ̆n ñu ngă đơi jai ñu ngă tơlơi gŏm dơ̆ng. Tơlơi ƀing ƀu đaŏ anai ñu ƀu thâo kwưh, ƀu thâo tuh hă. Ƀing đaŏ anai kơ ƀuh yơh kơ tơlơi yua arăng ngă tơjuă čăm ƀing krư̆ kơđăl. Ta thâo ta lăng ta phaih đĭ mơdah đĭ. Đa hmâo ayŏng adơi hmâo tơlơi pơmĭn đa ñu thâo hmâo tơlơi đuaĭ. Đa ƀing hmâo đuaĭ ñu kơ dŏ gir đa. Đa kơ dŏ tŭ mơ̆n, dŏ klam, dŏ gir, dŏ sang krư̆ mơnă mơ̆n đa. Čang kơ hmâo tơlơi rơngai anai ayŏng adơi. Čang hmâo tơlơi čang rơmang, čang tlaih ană plơi pla mơnuih ƀôn sang anŭn. Anŭn yơh. Tui gah tring kâo anai ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng tơm brơi, mơ̆ng tơm dih. Nanao yơh, ayŏng adơi kơ kâo ƀuh rơngot hning yơh. Ih Lơm lah kơ ih Siêm ñu. Ih Lơm? Ih Lơm, công an, Ih Lơm. Anai ñu laĭ anai ñu laĭ, kơ ayŏng adơi ƀôn sang đa gah ƀôn Nu, gah ƀôn Tuăt, gah ƀôn Teng, gah ƀôn Čai, ƀôn Čuañ. Anai ƀôn Hlet, ƀôn Hlen dih yơh, kơ tring anŭn kâo thâo soh yơh, kơ tring arăng kơ thâo soh yơh. Đing kơ dih, đing kơ anŭn dơ̆ng lĕ, ƀôn Leo, ƀôn Biăt, ƀôn Hrŏk, ƀôn Rŭk. Thâo abih yơh. Kơ tring kâo thâo, đăm lĕ ƀôn Du, ƀôn Hiu, ƀôn Hlang mơ̆ kơ. Ƀôn Pôh, ƀôn Pan kơ. Ƀôn Ênan, ƀôn Hê Hŏ kơ jang, kơ tring arăng kơ jĕ jai anŭn. Kơ ƀôn Phôm kơ anŭn, wir dŭm dar kơ anŭn. Anai Lơm anai ñu laĭ, anai ñu laĭ, či ayŏng adơi ƀôn sang. Nao mplư yơh, ayŏng adơi ƀôn sang kơ. Nao đaŏ yơh, đaŏ lăm Baptit anai yơh, đaŏ lăm Cơ Đốc anai yơh, đaŏ lăm Thuần Túy anai yơh. Hơđăm đaŏ dơ̆ng ôh lŏn anai. Ñu đaŏ weh anŭn ñu weh, kâo dŏ ƀuh weh. Công an thâo hmâo đaŏ lah, Ih Lơm anŭn lah, nao mplư lah. Anăn ñu kơ kiăng arăng đaŏ. Ñu čang arăng đaŏ, ñu hmâo đaŏ ñu. Pơ ñu công an lĕ, pơgŏ ƀing ƀôn sang kơ nao đaŏ. Anŭn, pơ anai mă weh ƀing ƀu đaŏ anŭn, nao đaŏ anŭn. Pơ ƀing kơ đaŏ lĕ anŭn, brơi kơ đaŏ lăm anŭn dơ̆ng. Đaŏ lăm Baptit Tình Yêu dơ̆ng. Lăm kơ anŭn Thuần Túy dơ̆ng, ayŏng adơi ƀôn sang. Ĕp lĕ anŭn Yuan plư mplač mlưh ta ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ ñu ƀu đaŏ ôh ñu. Ñu công an, ñu đaŏ weh anŭn, ƀing gơ̆ thâo đaŏ anŭn. Pơ ñu ƀu đaŏ ñu ƀơ̆ng hiư̆m plư. Hơi ƀuh ayŏng adơi. Hơi laĭ anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ih đaŏ mơ̆ hă? Ih blang ƀơi hră pơhiăp kơ mơi. Ih laĭ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Lah. Dua tlâo dơ̆ng, brơi ñu ĕp weh ƀing ƀu đaŏ kơ anŭn gơ̆m nao đaŏ. Gơ̆m thâo hluh anŭn. Kơ liat ƀing ƀu hmâo đaŏ ƀing ñu pai, ƀing klă dêh dih anŭn kơ lĕ. Kơ gơ̆m đaŏ. Ƀing dŏp kơp dih, ƀing tham ô tham nhũng dih, ƀing ngă sơkai ma túy dih lah. Ƀing pơdjai mơnuih dih anŭn kơ lĕ. Ta hyu khă, hyu kông lĕ. Hyu ngă čang tơlơi hiam lĕ. Pơ kơ đaŏ Ơi Adai lĕ, čang kơ đaŏ lĕ anŭn, anŭn dơ̆ng. Pơ ñu đaŏ weh ñu anŭn, ñu công an ñu ƀu đaŏ ñu, tơm mơ̆ plư. Ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Ih đăm mơ̆ ñu ôh. Yuan, anai tui kâo mĭn anai, kâo lĕ mơ̆ mơta mơ̆ kơ ayŏng adơi ƀôn sang kâo dih ñu anai. Yuan abih lŏn nao lĕ yơh. Kâo lĕ Yuan abih lŏn nao lĕ. Ñu huă soi ƀăm ak anai. Ñu đih pĭt, ƀu thâo pĭt mơ̆. Ñu pơmĭn ñu huĭ, ñu rŭng lah. Ñu rŭng lĕ ayŏng adơi ƀôn sang ah. Gah kring Krông Pa dih. Abih bang ƀơi kring Krông Pa dih, đăm mơ̆ Yuan ôh. Yuan ƀlŏr, Yuan nao mơ̆ mrâo anai mơ̆. Anai ñu họp phát động anai ñu lĕ kâo ƀlŏr, kâo thâo hmâo tơm mă lŏn Yuan ôh ayŏng adơi. Kâo thâo hmâo tơm krư̆ Yuan ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh yơh, tơlơi Yuan plư mplač, mdĕč mdar. Čang kơ lĕ abih bang ƀôn sang plơi pla lĕ. Lĕ mă ču ƀu djơ̆ ôh, ƀu tao ôh. Anŭn ñu năm plư. Tơm ƀôn sang kơ thâo yơh. Ơi Adai kơ ƀuh yơh. Ơi Adai yơh. Tơdŭk yơh, ƀuh yơh, ñu plư mplač. Čang kơ lĕ, Čang kơ ƀôn sang ta dơ̆ng mơ̆ hil kơ ta dơ̆ng. Čang kơ plơi pla ta dơ̆ng mơ̆ net kơ ta dơ̆ng. Čang kơ plơi pla ta dơ̆ng mơ̆ lui jĕ ta dơ̆ng. Ƀuh yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Anai lĕ, hlơi čơrai anŭn. Yuan anai čơrai anŭn. Hlơi anai pơmkah anai. Yuan anai pơmkah ană phe phung anŭn. Pơmkah ană phe djuai. Brơi ta hyu plơi dih, brơi plơi anai anŭn kơ lah. Ơ lah. Ayŏng adơi kăn brơi lơi. Kăn brơi lơi. Ƀuh yơh, hlơi anŭn. Công an anŭn, hlơi anai tơl sang ta, anŭn tơl pơk ta, ƀu brơi nao anai nao anŭn, đaŏ anai dih. Pơ ƀing pơđaŏ gơ̆ djơ̆ ta anŭn jak. Brơi gơ̆ anŭn đaŏ. Pơ gơ̆ đaŏ Ơi Adai mơ̆ng đưm đă ka mơ̆ Yuan trŭn anŭn. Pơ brơi kơ anŭn đaŏ lĕ thuần túy dơ̆ng lĕ. Đaŏ lĕ ƀăm tĭt dơ̆ng lĕ. Đaŏ lĕ kơ đŏk dơ̆ng lĕ. Pơ kơ pô dih Ơi Adai, pô dih sa Ơi Adai anai. Ơ, kơ sa Ơi Adai lah. Ơ lah. Arăng dăm ñu lĕ anai ñu lĕ. Arăng lĕ brơi tơlơi tự do anŭn, quyền con người đaŏ, ƀu đaŏ. Tui hlơi arăng ih. Pơ anai hlơi anŭn jak eo anai. Ih lơm lah, ih lơm công an huyện, ƀơi anŭn xã Ê Xiêm anai dŏ. Công an huyện ñu, tơm anŭn tŭ ƀơi xã Ê Xiêm anŭn. Nao gah ƀôn Tuat kơ, nao gah ƀôn Nu A, ƀôn Nu B kơ, nao gah ƀôn Phôm kơ. Plư ƀing ayŏng adơi ƀôn sang lah. Ñu ƀu đaŏ ôh ñu. Ñu plư anai ngă plư anŭn. Čang kơ ƀing ayŏng adơi ƀôn sang anŭn mŭt đing kơ ñu anŭn yơh. Ñu yơh ƀa ƀa đŏh đĭ ƀơi quốc tế dih dih rai. Plư ayŏng adơi ta anŭn ayŏng adơi. Mĭn ayŏng adơi ta ƀu thâo ôh. Ƀôn sang ta ƀu thâo tui yơh kơ ñu mĭn ƀuh mĭn. Mĭn kơ ƀuh tơlă gơ̆p lah hĕ. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ ƀuh tơlă mơta ta pran jua kơ tơlơi kơ ƀuh yơh. Kơ ƀuh abih yơh triă Yuan ngă. Yuan nói một đằng làm một nẻo, cộng sản. Đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ cộng sản làm. Cộng sản anai ngă lu mơnuih ñu cộng sản. Ñu lĕ thua trăn anai sang trăn khác, ih ƀuh yơh. Mơ̆ng đưm đă rah hlâo lĕ ta đaŏ Mi đaŏ Prang rŭ mơdơ̆ng lah, păt đŏng mơ̆ gơ̆ lah, ƀơi krah ƀôn lah. Pi păng ƀôn lan lĕ brơi kơ mơi kơ anai lĕ kơ arăng gơ̆. Anŭn ŏng lĕ yơh, anŭn. Anai anŭn mơi anŭn lĕ brơi kơ ŏng anŭn lĕ yơh. Anai ta ƀuh dŭm dar ta, đăm mơ̆ ôh ayŏng adơi ƀôn sang đăm mơ̆ mơi hŏ. Ha, pih anŭn yơh, ƀuh kơ tơm ñu dŏ dŭm dar ih. Păt đŏng mơ̆ gơ̆ ƀơi krah ƀôn lah. Pi ƀôn sang gơ̆ dŏ mơ̆ yơh, ƀôn sang gơ̆ ƀu thâo krăn lĕ. Pơ ƀing đaŏ đa, đa ƀing ngă bruă anŭn. Anŭn ta run ƀơ̆ng ta, tơ arăng ngă ta čăm ƀing ta krư̆ ta. Ta ƀu thâo lui ta, anŭn run run. Anŭn mơ̆ kơ run, anŭn mơ̆ kơ đaŏ Ơi Adai, anŭn ƀu Yuan rŭ mơdơ̆ng ta yơh ta, ngă mă ta anŭn. Yuan ngă, čang kơ pơhil ruă ta. Tơm đơ ƀing lĕ anŭn ƀing đa ƀing yơh mă hlin hă anŭn ƀing mă mơ̆č hă anŭn. Djai abih lah, Yuan plĕ ƀing jrao abih yơh. Djai abih yơh, ƀing anŭn mă ƀôn du anŭn lah. Anŭn kâo ƀuh ƀĭt yơh, ƀiă kâo lĕ tơ̆ng mơ̆n tơ̆. Đơ ƀing anŭn lah ngă bruă kơ ñu ƀing rŭ mơdơ̆ng mơ̆n djai abih yơh. Mơ̆ gơ̆ duh hlăk ai hlăk pĕ gông anŭn thu hĭ gông mơ̆ gơ̆ thu hĭ hră hiăp mơ̆ gơ̆. Ñu huai mơ̆ ƀiă anŭn Yuan lah. Ñu huai mơ̆ ƀiă đĭ anŭn lah. Anŭn lah ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn mơ̆ gơ̆ ƀuh ƀai anŭn mơ̆ gơ̆ mơdah đĭ. Đơ Yuan tơ mơ̆ ngă anŭn mơ̆ gơ̆ mơdah đĭ. Arăng gơ̆ thâo mơ̆ gơ̆ brui tơ. Gơ̆ thâo mơ̆ mơdah mă čô gơ̆p tơ. Gơ̆p hrăm hră hơi gơ̆p lơgơi. Mơ̆ ñu ngă mơ̆n ta ƀuh. Ta ƀuh, ta hmâo apui hmâo sap. Ơ lah. Kơ khói mơ̆ kơ lửa. Ơ lah. Kơ lửa mơ̆ kơ khói anai yơh. Ơ lah, anŭn lah ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anŭn kâo ƀuh kơ ayŏng kâo mơdah đĭ. Anai ñu plư ayŏng adơi ƀôn sang gơ̆. Đa ƀing gơ̆ dŏ ƀu đaŏ, đa gơ̆ đaŏ lĕ gơ̆ đăm gơ̆ dŏ hơjan gơ̆. Čang anăm plư yơh, đa ƀing ƀu ƀôn hyu mơ̆ gơ̆ anŭn ƀiă anŭn ngŏk, ƀiă anŭn hra brơi nao lĕ anai hŏ. Lĕ nao anai đa plư ayŏng adơi kơ ƀu ƀôn dŏ ƀôn du gah mơ̆ kơ anŭn gơ̆ dŏng. Lĕ ih nao mơta anai mơ̆ čuh mơ̆ mơta mơi lih ngă lĕ kơ ih, mơi lĕ kơ ih hŏk mơak mơta anai. Mă anŭn gơ̆ lĕ anai yơh, gơ̆ lĕ kâo čang lĕ anŭn gơ̆ ơ lơngot mơ̆. Kơ lĕ mơ̆ kơ đaŏ lĕ đaŏ lĕ anai yơh, mơak đaŏ Ơi Adai, yơh mơ̆ đaŏ lĕ anai anŭn, mơ̆ng anŭn mơ̆ anai yơh ƀu mơi anŭn mơ̆ anŭn mơ̆ ngă huai lĕ ngă soh đa anai dih lĕ. Mơ̆ kơ đaŏ Ơi Adai mơ̆ng lâo ka mơ̆ Yuan hơi anŭn. Ñu lĕ ƀuh ih ngă anai djai yơh arăng pơhiăp kơ mơi anai. Ih ƀuh anŭn dơ̆ng lĕ. Huai kơ arăng pơhiăp kơ ñu dơ̆ng. Ih ƀuh yơh ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan huai lĕ ayŏng adơi ƀôn sang ah. Huai lĕ ñu tơ mơ̆ lĕ nao pĕt ƀu mơak kơ sai ƀu ñam lah. Anai dŏ pơrŭng hĭ duah ƀôn sang tăm plư mơplač čang kơ nao abih tăm ñu. Nao tăm ñu anŭn, duah hrơi ñu huar đuaĭ ta, anŭn hơdră ñu ngă ta ƀu thâo ayŏng adơi ƀôn sang. Đăm mơ̆ ñu ôh. Ñu rŭng leh, Yuan thâo anŭn ngă tơ̆ng anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu kâo dih arăng pơmŭt lĕ mơ̆n tơlơi soh ñu. Ñu mă tơlơi soh anŭn dưm kơ ană plơi pla ƀôn sang ta, plư ayŏng adơi ta. Mă tơlơi hiam klă ta anŭn, pơđĭ brơi kơ ñu, bơm gang brơi kơ ñu. Ƀuh anai tui ƀuh kâo lăng yơh ƀơi Dak Lak, ƀơi dŏ Gia Lai dih. Ngă brơi mơtô tơlơi Jrai ta yơh, hĭ anai tơ̆ng pơmơak, pơhrăm ta. Yơh mơ̆ng đưm đă reh hlâo, anai kơ anai ayŏng adơi met wa khŏm duôn tăm đuaĭ čar Mi čar Prang ih. Đuaĭ čar Thái, đuaĭ Kampuchia ih. Anŭn kâo mĭn tơƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ đai tơ̆ng ñu tơƀuh lĕ ngă tơ̆ng ta. Mplư wĭt dơ̆ng yơh, mplač wĭt dơ̆ng yơh, čang kơ lĕ. Mơak yơh, čang kơ ƀôn sang pơmơak pran pơjua ƀôn sang, čang kơ ƀôn sang jĕ ñu lah. Čang kơ tơlơi nhà nước thâo khăp lah. Thâo khăp tơm ƀu kơ mjing kơ brơi kơ ană plơi pla ƀôn sang. Yơh lăm hrơi tăm dih mơ̆ anai ñu ƀôm ñu mlŏm ta ñu lĕ khua prong weh. Arăng lĕ hai tơ̆ng, ba tơ̆ng lĕ gupi lĕ treng. Čar arăng anŭn kơ mjing plơi pla ƀôn sang arăng. Anai lĕ ƀu dih lĕ krư̆ ƀôn sang lah hrơi plư mơ̆ anai lĕ. Čang kơ ƀôn sang wĭt brơi sang dŏ plơi dih đĭ. Wĭt ƀu dih lĕ brơi tơpem năm. Yơh. Čĕp lĕ djŏp anŭn lĕ anai. Lĕ khua prŏng lĕ ayŏng adơi. Mơtô tơlơi hiam, mơtô blơi mơnam pĕ, ih ƀuh kah. Anŭn yơh, cộng sản abih lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Yua kâo ƀuh anai tơ. Kâo ƀuh abih bang hơdră Yuan anai lĕ yua dah mơ̆ng anai pơ anăp tŏ mơ̆ hrơi anai ñu ƀu thâo ngă tah. Yơh lĕ. Hơnai lĕ arăng pơyơr anăn ñu lĕ arăng kiăng brơi ñu brơi kơ lĕ lŏn ala lŏn čar tơpơngư ta. Yơh lĕ yơh. Yua anŭn hơnai ñu rŭng mơai tăm hiư̆m pă ñu ngă. Hlơi hmư̆ kơ ñu. Hmâo ƀiă ñu mơak ƀiă hmâo lu ƀiă lu. Kiăng djai tui kơ ñu lah. Ơ lah. Hlâo tui ñu djai yơh. Ñu hlâo tui djai yơh. Ƀu hmâo tơlơi grong tah tui ñu. Yơh lĕ. Anai kâo čang pơhiăp anai jang pơabih hă. Anai či mơ̆ng ta či abih yơh. Kâo hơ̆k mơak mơ̆ ayŏng adơi met wa khŏm duôn ta. Lơ 22 anai lĕ, eo đĭ Yuan anŭn. Đăm hmư̆ Yuan anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn yơh. Ta ƀuh abih laih hơdră Yuan ngă ih. Bruă Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt ƀing ih ƀơi čar Mi čar Prang dih. Bruă Ơi Adai rơ̆k rông brơi liăng ngăt hiam dŏ hrŏm hơbĭt ƀing ih. Pơ hăng tơlơi tơpă yơh hiam klă. Tlaih brơi ană plơi pla mơnuih ƀôn sang tơdŏ amăng klih. Anih tơlơi tơnap tap tơ. Anŭn yơh. Tơlơi dŏ sang krư̆ mơnă anŭn. Brơi Yuan wĭt lŏn ala ñu ƀu djơ̆ lŏn ala Yuan anŭn. Lŏn ala Jrai ta. Lŏn hmua ih djuh ta. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo Ơi Adai hrŏm jing ta tơnăn laih. Yuan đăm brô anai kâo kơ prŏng. Mĕ ama kâo tơkeng kâo, kâo ƀuh mă Yuan tơ tăm tơ tăm lam anai mơ̆ lah, kâo ƀuh mă Yuan lah. Anŭn yơh. Mơ̆ng anŭn anŭn ngă anŭn dŏ tăm mĕ ama kâo kơ, ƀơ̆ng kơtar ƀơ̆ng plôm tăm mĕ ama kâo kơ, čem ba rông ba min lĕ mơnuih tơpă klă lĕ. Anŭn yơh. Ƀu thâo ôh lĕ rŭ anŭn dŏng lĕ. Lač hĭ anai ôh lač čang anŭn kuar hĭ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta pơdjai met wa khŏm duôn kâo arăng boh arăng yap thâo ơi lĕ thâo tơpă kê thâo lum tai. Tŏng čing đa đa tŏng ting anŏ ta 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 lĕ anŏ huă đĭ dŏ sang đĭ ngă anŭn ih. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo kâo thâo soi ayŏng adơi ƀôn sang arăng kơ. Tơdet mrâo anai mơ̆ kâo ayŏng adơi kâo hră ƀu thâo. Hră ƀu thâo, čô A ƀu thâo, čô E ƀu ôh ayŏng adơi. Samơ̆ gŏp thâo mơ̆. Ƀing ơi tha, ƀing yă tha ta đưm hlâo ih. Anŭn yơh. Ƀing thâo eo lĕ kơ ƀing ơi bum kơ ƀing kơ đa hơdip yơh kâo hră ƀu thâo Thái anŭn kâo ƀuh ƀing tha lơma kơ ƀing đa đŏ. Sui hơdip đa 80 thŭn anai. Đa 80 thŭn. Đa wơl kơ ƀơ̆ng tuh 20 thŭn yă kâo yă puen lah. Kâo thâo abih yơh. Tơ anai ta ƀuh dơ̆ng ôh. 50, 40, đa djai yơh, ƀing djai yơh, kâo ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Đơ ƀing dŏ jưh kơđăp anai, mơ̆ ơi Thái. Anŭn yơh. Yơh tăm brơi tăm dih kâo pơ̆i tăm yơh ơi đa ƀơi čar Mi, đa hơi anai. Yơh ơi mpel kơ, yơh ơi. Ƀuh yơh, gơ̆ brơi wĭt tơ ƀing dŏ hlơ̆ hăng ñu. Djai abih ƀing yă kâo, ƀing met, ƀing wa, ƀing ơi lah. Djai abih yơh. Anŭn yơh. Dŏ čô ñu kâo dŏ rơngot kâo ƀuh hneng yơh, kâo mơak kơ pran kâo ih. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, anŭn kâo ƀuh yơh. Ôkê. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang mơnuih ƀôn sang anai mơjưh mông tơ ayŏng adơi kơmơi hmâo mơnit mông dơ̆ng pơđung. Grăp hrơi mông Jrai New Free anai. Bơni ƀôn sang khăp ih.